Acha we, sabi na apuni khan bi we. Tai la gola tu we. Enika eman dangor phuli ase tai la lips tu. Enika ghao ulai ase lips tu. Aro eku khabo napare kena ene olop solop etu bi pani logote na, pani logote milai kena khabo pare ase. Aro tai la ghao tu sabi, eman komjor hoi jaise. Hat khan tu eman dangor phuli ase. Aro hat khan bi uthabo napare. Manu para support nokorle tu. Main tu etu olop wrong treatment hoi jaise naki. First doctor para tai khan eku treatment noloa age te doctor para koa tu etu bone laga TB ase koi kena dawai dia piche te enika hoise koi ase. To etia tu etu tai laga main tu etu backbone laga etu gola te thake na, etu operation kuri kena tate screw hali bole ase koi ase. To sabi na we, eman dukh pai ase brother tu. Sabi na we, tai la gola tu enika phula aro tai la lips bi sabi we. Sitla ishi au na shi pekhe jo, sabi na we. Enika pura ghao ulai ase we, lips bi. Aro yate pura tai right side te he ase de main to. To etu para loi kena hat khan tu sabi we, eman dangor phuli ase. Etu hat bi olop uthai sabi de brother. Uthabo napare. Uthabo napare. Moi aste para uthai dibo. Hobo na? Acha, ephane tu eman patla na. Hoile bi ephane tu sabi we, eman dangor we. Eman phuli ase. Aro tai la theng khan tu sabi we. Eman komjor hoi jaise apuni khan dikhi ase. Hi, sati khan. Sob bhal ase na? Acha, aro aji bi ekjon, ekta brother laga problem loi kena, tai laga bimar laga dukh story apuni khan ke kobole ahishe. To apuni khan video te dikhise, first ulate tai kinika bimar hoi kena ase. Hoile bi aro moi olop koi dibo ki, brother la naam tu Kivika ase. Kivika Jimok na? Ratsam. Kivika Ratsam. Acha, to brother la naam tu Kivika Ratsam ase. Aro etu tai la maiki ase. Tai la maiki tu Phuchuri ase koise na? To ena hoina tai duijon tu ki bosti koisile aro? Sikkim. Sikkim. Sikkim bosti laga ase, Sikkim na? To ena hoi kena tai duijon tu bosti para ahi kena ase yate. Brother eman bimar hoi kena ase, sabi na we, hat khan, gola khan, tai la lips khan pura phuli kena ase. Apuni khan tu first part para dikhise. Aro tai laga theng khan tu sabi na we, ekdam komjor hoi jaise. Mangso bi nai hoi jaise theng te tu. To ena hoina bishi dukh te bohi ase brother tu. Acha to, koa nishina brother laga bimar ula tu this year 2026 January enika te tai la bimar ula ase koise. Hoile bi, etia main tu tai la problem tu ki ase koile tu gola te na screw duita na tinta halibo koise na, screw operation kuri kena screw halibole ase koise. To etu kile enika hobole ase koise koile tu tai 3-4 years enika hoise koise de. Mane bosti te thake to kheti te jai ki ki bhari saman khan pukhe na. To 3-4 years hoise koise etu gola te olop, ki kobo, fracture hi kobo na, bone olop chuise bola. To etu para aste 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 para etia tu tai tu eman phuli ase. Gola khan bi enika moi khan nishina hili bole bi napare. Aro etia tu tai laga ekdam kuribole thaka tu etu malis khan, massage khan, ki ki khan, etu khan bi sob kuri loise koise, hoile bi bhal hi nohoi. To MRI ki ki khan etu treatment loi kena etu gola te, etu moi khan laga etu backbone laga rosi matha tak punchi tu na hadi tu. To etu yate tinta na, duita na tinta screw hali bole ase koise. To doctor para koa tu poisa tu bishi jabole ase nini, 2.5 nohole 3 lakhs enika tu jabo nishina ase koise tai jon ke. To bosti te thaka manu ase, bosti te kheti bari kuri, hajira kuri kena kha manu ase. To iman kot anibo na, kot para anibo na, etu karne iman tai la maiki aro mota para iman dangor apuni khan ke biswas kuri kena moi ke matise. Moi ke matise mane moi eku tai khan ke dibole naparibo moi tu. Hoile bi moi tai duijon laga dukh story, tai duijon kinika dukh pai ase etu apuni khan ke koi kena apuni khan para hi to help kuri dibole ase na. Etu karne brother laga problem enika apuni khan ke share kuri di ase. Aro etu tai la maiki ase, tai la maiki ke bi eni ekta duita kotha apuni khan ke kobole dibo. Acha, moi khan tu, moi la mota tu bimar thaka tu bishi deri hua ase. Aro ghumabole bi napare. 4-5 months hoise. Ena koina rati te kote baja nasai, kote thake nasai, enika ase. Etu karne apni khan ke modot mangi ase, moi khan bi upai nai hoise. Hospital te bi poisa bishi mangi ase, bosti manu ase, kote para poisa napai. Etu karne apni khan ke Ene madad mangi ase. Thank you so much. Apuni khan buji lobi, mane hodai video te kotha nokura manu ase na. Kitaba kitaba ene katam te hi to kotha bi mon te to bishi ase kobole hole bi naula hoi jai na. To ene apuni khan bi jani ase etu to. To karne tai la maiki para koa nishina. Bacha to ekta ase na aro ase? Tinta na? To bacha tinta ase, etu sabse choto wala na? To bacha tinta ase, aro baba para enika hoi kena bohi jaise, etia to ama ekla to ki koribo? Kot para bacha sabo, kot para mota sabo? Hai nohoi? Iman dukh te bohi ase, etu karne. Poila moi khan kinika kam kuri kena aha nishina. Aro etu time te bi brother ke help kori dibi koi kena apuni khan ke request kuri ase. Moi nalas pani hobi, kita kita hoile bi dukh pa time te hoile bi apuni khan kita kita hoile bi moi enika. Manu laga problem apuni khan la samne te ani dia time te apuni khan kita bi moi ke sorom nakhile. Kita bi tai khan ke khali hat na pathai na. Etu karne moi bi ekdom mon dangor kuri kena apuni khan laga osor te enika bimar manu khan laga problem loi kena apuni khan la osor te ahe. To koa nishina poisa ahise koile to kitia kitia hoile bi operation to kuribole ase eni to. Hoile bi to poisa hat te nai na, etu karne moi etu video hali kena ek din dui din rukhi sabo apuni khan laga morom, apuni khan la prarthana brother laga opor te, brother la family te na, kiman apuni khan laga morom ahibo, moi nijor ahi kena tai jon laga hat te etu poisa submit kuri di kena apuni khan ke iman ahise de koi kena apuni khan ke kobo. Aro etu poisa para brother tu treatment lobole start hobole ase. Etu karne morom para apuni khan etu 10 taka ase, etu 50 ase, etu kumte eneka nabhabi dibi kena kiman kiman hoile bi apuni khan para hisab para brother laga family ke modot kori dibi koi kena request kuri ase. Aro jodi apuni dibole mon ase hoile bi nai na, para tak etu video share kori dibi. Hoise koile etu video apuni sathi ke share kori dile to apuni dibo naparile bi apuni la sathi tu dibo pare, bo bi pare tu na. Etu karne morom para enika video bi share kori dibi koi kena apuni khan ke request kuri ase. To brother la problem tu kinika ase, brother tu kot para ase, brother tu ki kore na, etu khan sob apuni khan ke koi dise. To etia tu ene scanner tu moi opor te di kena ase, GPay number niche te di kena ase, hoile bi para tak to apuni khan scanner te pathai dibi. Kele GPay etia tu limited ase na. To karne para tak apuni khan scanner te pathai dibi koi kena apuni khan ke request kuri ase. To para tak joldi apuni khan ke brother laga update anibole try koribo. Aji la update tu ete para end kori lobo. Morom para like, share aru subscribe kori dibi aru moi laga next video te log koribo de. Bye bye.